Munti ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, kundol, patola, upot, kalabasa, at saka meron pang labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng linga. Yay! Wari! Sininok na. Oh, katawa kasi ng tawa. Ha, sininok ka na. Ha, o yan, sinisinok. Gusto mo tubig? Ha? Miso? Miso? Ha? Gusto mong miso? Ha? Miso? Mami, miso choday. Sabi mo. Mami, miso choday. Mami, miso choday. Mami, miso choday. Mami. Pengin tubig. Nagtagalog na. Mami, miso choday. Kama, binig.